Thufim bung 25, Solomon ih thufim dang pawl. A tanglam ih thu pawl khal hi Solomon ih thufim an si ih Judah siangpahrang Hezekiah ih milai pawl in an ngan sinmi a si. Pathian ih sunlawinak cu thil a thuh hi a si. Sikhalsehla siangpahrang pawl ih sunlawinak cu thil an phuanmi hi a si. Siangpahrang in ziang a ruat ti cu kan thei thei lo. A sang zetmi van le a thuk zetmi tipi thuanthum bangtuk in kan theih ban lomi a si. Ngun khi a ek thianter awla sosu thiam in thil mawi zet ah a ser ding. Siangpahrang hnenih ruahnak ṭha lo a petu kha dawi hlo uhla, a uknak cu dingthluk lairelnak thawn a hnget ding. Siangpahrang hmaiah upat va cuh hlah, mi upa pawl ih umnak hmun khalah va ding hlah. Ziangahtile hitawkah hung to aw ti cu nangmah hnakin a upa sawnmi tonak kian aw ti hnakin a ṭha sawn. Thil na hmuhmi kha zamrang tukin thuṭhennak zungah va sim hlah, ziangahtile tetti dang in na palhnak a langter sal asile ziangso na tuah ding? Na innhnen thawn nan ruahnak a bang aw thei lo asile nanmah tein remnak tuah uh. Cule nan thuthup kha va phuang hlah. Na phuang pang asile mi in thu na thuh thei lo kha an thei ding ih na ningzahnak a cem dah nawn lo ding. A caan a si laite ih ṭongmi ṭongkam cu ngun kheng sungih sui thingrah bangtuk a si. Mifim zet nunsimtu ih simmi thu cu a ngai duhtu hrangah sui zunghruk le sui hlawnthil bangtuk a si. Palai fel cu a thlahtu hrangah thinlung daitertu a si. Rawl lak caan niling laifang ih rialti bangtuk a si. Thil ka lo pe ding tiah thu mi a kam ih a pe dah lotu cu ruah tel lo khuadur le tidai keng lo thli bangtuk a si. Thinsaunak thawn uktu bawi hman kha lem a theih. Awka nem in thinlung hak hman a nemter thei. Na ṭul zet hnakin tam deuh khuaitizu ei hlah. Tam tuk na ei asile na luak ding. Na innhnen kha leng tam tuk hlah. Na len tam tuk asile a lo ning ding ih a lo hua ding. A dik loin mi sualpuhnak cu mi a that theimi talhtum, ralnam le ṭonkiang vek a si. Harnak caan ah rinsan tlak lomi rinsan cu ha hnin thawn rawl khai le ke awl thawn feh bangtuk a si. Riahsia thinharmi hnenih hla va sak cu khuasik ni ih puanhlum phoih le hma par ih cite phulh bangtuk a si. Na ral a ril a rawng asile ei ding rawl pe aw, a ti a hal asile in ding tidai pe aw. Cuti ih na tuah asile a luthlung ah meiling na ret a si ding. Bawipa in ṭhatman a lo pe ding. Saklam thli in ruah a ratpi bangtukin mi relsiatnak in thinhennak a suahpi. A phunzai ringringmi nupi thawn innpi sung ih umtlang hnakin inn luanglu kelkawmte ih um a ṭha sawn. Ram hlatpi ihsin thuthang ṭha theih cu dangcar tihal laifang ih tidai daite in bangtuk a si. Miding in miṭha lo pa neihnak a coter a si ahcun, thihsi rawimi tikhur asilole cerhti bal vek a si. Khuaitizu tam tuk ei cu a ṭha lo. Cuvekin mi hnen ihsin thangṭhatnak tam tuk ngah tum cu a ṭha lo. Mah ih thinhennak a sup thei lotu cu khuakulhnak hauhruang a cim ih a siatmi khua bangtuk a si. Olte in ral an lut ding.